Kev xeem Yaj yog. Mob mab leeg yog. Kuv muaj ntaub ntawv kuaj hauv hoo maum yab ncw hais tias kuv mob mab leeg tsev me nyuam, kuv muaj npas yab nyeem nrhiav yug caj npab tib si. Ces kuv tau los noj cov tshuaj rau hauv no ua rau kuv zoo thiab, zoo xwb twb tsis txaus thiab, kuv tseem zoo nkauj tuaj thiab. Noj tshuaj tau ob lub hlis yom. Ob lub hlis xwb los? Tau ob lub hlis ces ua rau kuv no, hauj xwm hais tias kuv tsis hnov qhov mob mob plab mog thiab ua rau kuv tsis muaj qhov hais tias no kuv mob mob lub duav lawm ne. Ces kuv paub tias nws zoo lawm. Nqa cov ntaub ntawv pub mus kuaj ces lawv hais tias, o, yog koj pab ua li cas los koj lub tsev me nyuam tsis muaj xwb mab leeg lawm. Lawv hais ib as thiv no, ib lub hlis no kuv khaws pab mam li 30 lab. 30 lab tau ib lub hlis na. 30 lab tau ib lub hlis mus kho hoo maum los? Tiam sis kuv los noj cov tshuaj nim no na, qhov tseem ceeb tshaj plaws kuv noj tag 4 lab 5 xees kij xwb. 4 lab 5 xees kij xwb zoo tus qab kiag. Twb tsis tau ib qheej ntawm qab hoo maum. Tseem peb tsis muaj mob mas txiv neej lawv hlub peb kawg thiab. Yog, yog. Tab sis thaum yus muaj mob lawm no, lawv tsis xav, lawv tsis toob kas yus lawm, tab sis hnub no kuv rov qab zoo thiab kuv tus txiv nws xav rov qab los tab sis kuv tsis yuav, tsis yuav lawm yom. Yog nej sim no tej zaum nej yeej zoo ib yam li kuv thiab, kuv yeej xav tias peb txhua leej txhua tus muaj mob lawm ces thaum yus noj ces yog yus toob cai noj yus xav kho tiag tiag nws yeej tsum zoo. Tab sis nws tsis zoo ib yam tshuaj tim tej hoo maum koj noj hnub no zoo tag kis tab sis lwm hnub rov qab mob tuaj. Yog thaum nws zoo lawm ces zoo lawm tiag tiag.